hali sportowej Częstochowianka rozegrano mecze 14. kolejki amatorskiej ligi siatkówki. W oglądanym meczu po dwóch stronach siatki stanęły zespoły, które wciąż walczyły o miejsce w play-offach. Ekoport Team i AKS Volley. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Ekoportu, który wygrał wszystkie sety. Natomiast pewni awansu do tej fazy rozgrywek byli już amatorzy reprezentujący CSPSP, gminę Konopiska oraz Wkręt-Med. Największe emocje towarzyszyły starciu liderów tabeli, w którym to strażacy zmierzyli się z Konopiskami. Zapatrujemy się na bardzo trudny mecz jak ostatnio. Jesteśmy głodni rewanżu, liczymy na zwycięstwo, jak zawsze. Mecz może nic nie zmieni w tabeli, ale na pewno podbuduje nas mentalnie. Pomimo walki zawodnicy z Konopisk ulegli. Wynik spotkania to 1-2 dla CSPSP. To była ostatnia kolejka przed przerwą. W marcu zawodnicy wrócą na parkiet. W niedzielę swoje mecze rozegrały także drużyny Ligi 40-latków.